Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ajma'ihi wa dzurriyyatihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumil amma ba'du. Qala musannif rahimahumullah wa nafa'a bihim wa bi ulumihim fid dharain. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini kita masih bisa melanjutkan pengawasan kitab Maqasidus Syam, kitab yang berisi tentang tujuan-tujuan atau perihal-perihal tentang puasa, di mana kitab ini itu berisi tentang 10 pasal yang menjelaskan tentang babagan puasa. Kemarin sudah pasal 1, pasal 2, pasal 3 sudah, dan sekarang lanjut pengawasan di pasal yang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu aihada utawi iki kuananggit pasal swijine berarti pasal ar-rabingu kang kaping 4 fima ing dalem iku fima tetep ing dalem perkara silaima yujtanabu kang den dohi apa ma fihi ing dalem puasa. Jadi pasal yang keempat itu adalah puasa, tentang sesuatu yang harus dijauhi ketika berpuasa. Apa sajakah itu? Wahia apa saja dari hal-hal yang harus dijauhi ketika sedang berpuasa itu anwangun ono piro-piro warna. Yang pertama, ahaduhuma utawi salah suwijine perkara ingkang harus den jauhi ketika puasa iku alwisolu nyambung puasa. Ngertos mboten? Puasa wisol nek cara gampile dewek niku puasa wisol atau puasa terus menerus nggih. Puasa terus menerus itu satu, yang pertama. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu naha nglarang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wisoli saking puasa wisol. Jadi Rasulullah itu melarang kita untuk melakukan puasa wisol. Puasa wisol itu puasa nyambung ya, Mbak. Misal hari ini hari Kamis tadi maghrib sudah buka, tapi jenengan ra buka, ngasih sahur ora sahur, lanjut puasa Jumat, terus maghrib ra buka meneh, sahur ora sahur meneh, lanjut puasa Sabtu. Nah iku ora uli. Ngapa ora uli? Nanti dijelaskan di hadis di belakang. Faqala mongko ngucap sapa rajulun wong lanang minal muslimin saking wong muslim, fa innaka mongko sak temene tuan ya Rasulullah. Ini pitakonane wong muslim nggih, seorang laki-laki yang bertanya kepada Rasulullah tentang puasa Rasul. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ayyukum mitli. Jadi Rasul itu ditanyai, Rasul melarang kita umatnya untuk melakukan puasa wisol, tapi Rasul sendiri itu melakukan puasa wisol ya. Ada beberapa, ini perlu digarisbawahi, ada beberapa ketentuan yang carane napa nggih, perlakuan khusus yang dimiliki oleh Rasulullah yang tidak bisa diikuti oleh umatnya. Salah satunya yaitu puasa wisol. Terus ada lagi contoh suatu ketika Rasul itu akan melakukan sholat ya. Ketika Rasulullah akan melakukan sholat pada waktu itu, tapi Rasul niku bersucinya justru malah tayamum, padahal pada waktu itu bukan waktu kekeringan, ada air. Nah, itu kenapa Rasulullah melakukan itu? Padahal tayamum boleh itu ketika tidak ada air, ketika sakit, ketika membahayakan, ketika sesuatu luka terkena air, itu boleh tayamum. Tapi Rasul itu melakukan tayamum pada suatu saat pada waktu itu. Kenapa? Karena pertimbangannya ketika Rasul akan melakukan sholat dan melakukan wudhu terlebih dahulu, ditakutkan ada sesuatu kebaikan yang terlewat.
ini real ceritanya kula kesupen, tapi kurang lebihnya seperti itu. Itu salah satunya maksudnya ketentuan hukum fikih yang ada tapi kita tidak boleh mengikutinya. Ada lagi contoh dari Gus Bahang ya. Gus Bahang nate pas niku dari ceritanya niku tindakan badhe salat tapi beliau niku wudune ngagem aqua nggih. Padahal mode tempat nggen wudu niku caket. Tempat nggen wudu niku caket, tapi Gus Bahang wudu ngagem aqua. Iki tingkatan wali ora usah dipelo-pelo. Mode nek yo masa meh salat ki nang kene nggawa aqua meh wudu nang arep lawang padahal ngen wudu nang kono kan jenenge keterlaluan, jenenge kebangetan nggih. Nah, itu maksudnya karena kenapa Gus Bahang melakukan itu karena ketika akan melangkah untuk ambil wudhu di sebelah ditakutkan ada sesuatu yang tertinggal, ada kebaikan yang sesuatu yang tertinggal. Makanya wis buru-buru sampai ting wudhu gesit terus melakukan agar bisa melakukan hal kebaikan yang lain dengan set ngono lho, nggih. Nah, ini kembali lagi ke cerita puasa wisol. Jadi Rasulullah itu melarang kita puasa wisol, tapi kok jenengan nglakoni ya Rasul? Kok jenengan lakoni? Rasulullah itu melakukan puasa wisol. Kemudian Rasul tanya lagi setelah ditanya oleh pemuda ini, "Ya Rasul, kok panjenengan lakoni puasa wisol sedangkan kita sebagai umatmu kok ra oleh? Kok ora oleh?" Rasul menjawab, "Endi-endi puasaku ki ra padha karo sing dilakoni sampean. Puasaku ki ra padha, beda." Di sini diterangkan ini abitu yut'imuna rabbi wasqini. Jadi puasanya Rasul itu tetap makan dan tetap minum. Sebentar. Nah, ya, tetap makan dan tetap minum indallahi ing dalem sandinge Gusti Allah. Itu yang membedakan, yang memberi makan, yang memberi daharan, yang memberi unjukan Rasulullah itu langsung Gusti Allah. Itu yang membedakan nggih. Kita tidak tahu, yang kita tidak tahu ya. Nah, itu makanya ada sesuatu kekhususan yang memang dikhususkan boleh dilakukan oleh para nabi, tapi tidak boleh dilakukan oleh para pengikutnya atau umatnya. Salah satunya yaitu puasa wisol ini. Itu yang pertama, ahaduhuma. Terus kenapa enggak boleh puasa wisol? Salah satunya selain secara kesehatan juga itu mengganggu kesehatan badan. Kalau dijelaskan di sini wa innama naha 'anil wisoli wa innama sak temene perkara naha nglarang sapa nabi 'anil wisoli dari puasa wisol. 5 krana perkara fihi ing dalem wisol min id'afi ngapesake min id'afil kuwa ngapesake pira-pira kekuatan. Jadi gawe jenengan nggih letoy nggih, lemes nggih. Nek nglakoni puasa wong age sing sedina wae lemes napa mboten? Melemes toh, wong sing lagi sedina wae kur gaweane turu. Ora apa-apa, nek turune iki niate nggo men ra nglakoni maksiat wis dianggep lagi ibadah. Wis dalil kaul kepapat sing dienggo santri sing turuan ya gue. Nah, id'afil quwa yang pertama itu gawene lemes awak, wa idmaril ajsadi ngerusak piro-piro awak nggih. Ya mbungko asam lambung, ya mbungko gagal jantung, ya mbungko apa rusake ati. Ora iso ya. Yaitu jadi ngerusake awak min ghairi ibadatin dari tanpa ibadah. Wis puasane wisol dinemeni, salate lali, napa maning? Kerjane ora kelakoni, ngajine klampraan, dresane ra kerumat, apalane do pada lali gaweane tuh. Makanya Rasulullah itu melarang kita umatnya untuk melakukan puasa wisol. Ada puasa wisol yang dibolehkan. Tadi sore sudah ya, bahwasanya ketika dong puasa terus buka harus disegerakan. Tapi boleh buka itu di sepertiga malam, nggih. Jodos pas maghrib iku dilanjut sampean mulai puasa sampai sepertiga malam. Nggih, itu boleh, tapi makruh, nggih. Ngopo golek-golek ganjaran nguber-nguber sing sunah wajib iki pirang-pirang, kok malah nguber-nguber pahala
makruh. Paham nggih? Boleh tapi makruh. Terus itu yang pertama, ahaduma yang pertama itu tentang puasa wisol. Terus asani, perkara kedua yang harus dijauhi yaitu al-qiblatu. Ngertos mboten al-qiblatu napa? Ngambung. Ngertos ngambung? Ngambung ya. Al-qiblatu ngambung qalat ngendika sapa Aisyatu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ngambung sapa Rasul wa huwa utawi Rasul iku shaimun wong kang puasa. Nah, jadi ngambung dalam puasa itu ada yang memperbolehkan, nggih. Berciumannya apa sih bahasanya apa? Angel. Jadi melakukan qiblah, nah ya, qiblah ya, itu ada yang memperbolehkan dan ada yang tidak, nggih. Qiblah contoh yang memperbolehkan, qiblah anak karo wong tuane, semisal suwe ra ketemu, sesuk sampean mulih kan lagi puasa toh. Bali ora dijemput bali dewek ngebis tekan omah nangis. Disayang nang bapake capaka cipiki, oleh ora? Oh, oleh. Sing dimaksud qiblah yang boleh seperti itu. Qiblah yang enggak boleh apa? Qiblah walaupun suami istri aslinya enggak boleh. Karena ketika qiblahnya ini memunculkan syahwat, itu ditakutkannya akan merusak ibadah merusak amalan puasa walaupun belum sampai ke membatalkan puasa nggih. Sing jenenge qiblah ini qiblah masih itu ya, aman ya. Nah, itu ada yang memperbolehkan dan ada yang tidak memperbolehkannya qiblah ini ketika qiblah yang dilakukan itu bisa menimbulkan syahwat apalagi sampai keluar mani, wis jelas batal iku, batal. Tapi nek keluar mani mergine syahwat tapi ra ngapa-ngapa Kang, batal ra. Misal aku ndelok cahayu ge. Misal kan ndelok cahayu terus keluar mani. Batal enggak? Batal enggak cah? Hah? Ayo, batal ra? Batal ra? Batal. Hah? Yakin? Aku lagi mlaku ki lewat Pondok Putri. Ono cah putri gaung gentaung-gentaungan nang dhuwur iki. Kok keluar mani, batal ra? Batal ketika saya melihatnya itu memakan nafsu. Tapi nek kirane aku ndelok iku iki saka sing ayu banget terus ra nganggo nafsu, batal ra? Nah, ada beberapa yang mengatakan itu tetap batal, ada yang mboten nggih. Karena ketika tidaknya itu ada alasan seperti medis, nggih. Medis karena memang punya gejala kelainan atau gejala penyakit, nggih. Tapi ketika sudah yang namanya berhubungan dengan hawa nafsu, mbuwe itu salah satunya nanti maksudnya ke zina mata, nggih. Kan puasa iki ngeker, nggih. Amsaka, ngeker nahan dari yo nahan kang kupinge iki ora ngrungokna hibah, nahan kang matane ora ndeleng-ndeleng sing enggak apik, nggih. Nahan dari mencium hal-hal yang tidak seharusnya, yaitu yang bisa memunculkan syahwat. Intinya di situ nggih. Karena kan puasa, hakikat puasa itu sebenarnya nopo nih sih? Hakikat puasa iki sajane kur siji, yaitu memerangi hawa. Wis kuwi tok orang liyane. Hawa nafsune weteng, hawa nafsune ngisore weteng. Hawa nafsune anggota badan liyane ya sing disebut nama ya mata, ya kuping, ya hati, paling utama itu hati. Wis iku tok sajane. Puasa ki kur ngekeren nafsu, perang karo nafsu ki kur itu hakikatnya puasa. Itu yang kedua, yaitu mengenai qiblah nggih, atau tadi ngambung berciuman, marai ra bener ya. Terus as-salisu dari yang ketiga hal yang harus dijauhi yaitu hijamatu. Al-hijamatu atau hijamatun yaitu cantuk. Ngertos cantuk mboten?
sanes gayung, sekalian ember apa. Cantuk iku apa? Apa iki arane sing disedot iku? Oh, bekam, nggih. Cantuk bekam, ya bekam. Ya bekam iku cantuk ya bekam. Nah, Sahih anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa shaim. Nah, ini juga sama ya, ada dua hal yang kalau kita di mazhabnya Imam Syafi'i bekam itu boleh, nggih. Bekam arep ngetoke 1 liter, 2 liter, 3 liter yang ngono. Tapi halnya bekam itu nanti bisa dikorelasikan atau diperhubungkan sama apa namanya? Sing disuntik jenenge apa? Ya selain infus yang dijot ya. Nah, donor darah. Donor darah nggih. Lah, kembali ke bekam dulu. Bekam itu kalau kita boleh. Kita kan mazhabnya Imam Syafi'i, itu boleh ketika berpuasa terus kok awake dibekel-bekel mergane tes ngarit telung ubin nggih. Terus bekam seliter kowe. Itu boleh. Juga ada yang tidak memperbolehkan. Itu mazhab yang lain nggih, tidak memperbolehkan. Tapi pun nanti itu bisa makruh ataupun bisa sampai dilarang ya bekam ini ketika panjenengan wong anu sehat-sehat dibekem terus kok malah dadine lemes, dadine ngujane mokel kowe sing ora oleh. Nggih, ngerti mokel mboten? Rasanya sih menen halus maksudnya. Nah, itu yang tidak boleh. Wasilah untuk bukti hijatan liswaim. Nah, ya min ajli TV ya tadi itu yang ketiga, nggih. Yang ketiga kedap malih wonten kali malih. Terus yang keempat, hal-hal yang harus dijauhi yaitu al-kuhlu. Al-kuhlu. Ya, ana sing nganggur ya. Rene. Al-kuhlu, celaan. Nggih. Celaan, nggih. Karena ono sopo anasu anas yaktahilu celaan sopo anas wa huwa hale utawi anas iku imun wong kang puasa. Ada min ashabina yaqrahu. Nah, celaan itu malah justru disunahkan. Nggih. Nggih. Ya salah keterangan mungkin kula ya. Al-qahlu kana anasun yahtalu wa wa qala anfus wa qala lan ngendika sapa amus ma perkara raaitu ningali sapa ingsun ahad dan insira min ashabina saking pira-pira kanca kita yakrahu kang sengit sapa ahad al-quhlu ing celaan liswaimi maring wong kang puasa. Wakana lan ana sapa Ibrahim ana iku yurakhisu murahake sapa Ibrahim ayyak tahila yen to celaan sapa asaimu wong kang puasa bisobri kelawan celaane soper. Fala farqulan ojo nganggo iku maujud bainal kuhli ing dalem antarane celaan al khudi kang landep alladzi kang yanfudu tumbas alladzi tembus alladzi ilal khuluqi ngedohi iktimal. Ya kula nggih sami ini mungkin di napa ngene wonten kesalahan. Nah, tapi di sini yang keempat itu adalah al-quhlu atau celaan nggih. Celaan itu
dijauhkan itu ketika fala farqu bainal quhlil haddi. Jadi landep yang bisa alladhi yanfudu, yang bisa menembus apa alladhi khulqumi ing Quran. Nah, maksudnya ini tak lewati dulu ya, saya takut nanti menafsirkan ini salah. Nggih, langsung mawon nggih. Yang terakhir yaitu yang kelima. Yang kelima itu ada al-istisnaqu fil al-istisnaqu fil al-istisna apa? Istisna apa? Istisna sorry, istinsyak nggak tahu? Ya, bukan ngupil. Nah, ini salah satu bisa nanti maksudnya kayak ngupil juga ini. Salah satunya bisa dicengkot cuatkan kayak ngupil. Istinsyak itu ngisep banyu nggih. Fil wudu'i ing dalem wudu. Yang kelima yaitu ngisep banyu pada saat wudu. Itu adalah hal yang harus dijauhi ketika puasa. Sebenarnya boleh ya. Istinsyak itu boleh ketika durung jelorote matahari. Jadi boleh malah ketika di waktu pagi. Tapi nek wis lohor kiye nek iso ya wis ra usah istinsyak, langsung bae wudu, langsung niat, terus langsung mari muka rasa kumur-kumur, rasa istinsyak. Kenapa? Karena ditakutkan nanti air sing sampean gunakan pas wudu pas istinsyak itu bisa masuk ke dalam hidung, nggih. Masuk ke dalam hidung. Lah batal ra kan? Batal napa mboten? Batal. Nggih, nek wis lewat waktu tuhur niku batal. Nek pas istinsyake ora pinter langsung waduh. Istinsyake nek banyu kok kelewatan ki mesti perih. Nate mboten? Nggih, nek istinsyake ora cerdas ki mesti perih. Ya. Tapi nek sing ora istinsyak niku ya mesti upile akeh. Ya. Sing ora bisa istinsyak ki mesti upile akeh. Nah, istinsyak itu boleh ketika di waktu pagi hari, tapi nek wis lor mengene itu hukumnya makruh, utuh haram, tapi makruh. Ya, boleh dilakukan, silahkan, tapi berhati-hatilah ketika melakukan karena ditakutkan bisa merusak amale puasa, bahkan sampai membatalkan paneman ya. Wudu ngasar wis ngasare jam 5 lewat 10 menit, pecicilan istinsyak kok kesedot tekangenan tembe mergane tangi turu. Nah, nesu mboten. Mau tembe tangi turu singane gari tong setengah jam maning buka gara-gara ngasarane telat, terus istinsyak gletek nek ora anu kumur ngelek. Nah, batal karena wis ana anjurane. Yo, janganlah berkumur-kumur ataupun istinsyak setelah waktu lewat zuhur. Begitupun dengan ngupil. Nek ngupil itu boleh, nggih. Ngupil boleh ngupil terus pokoknya ngupil selama kok golek ngupil ki ora ngasihkan dhuwur ki enek-enek dicolok kok perih ngasihkan keluar air mata. Pernah nggih? Nggih, itu yang tidak boleh itu. Apa maning ngupil kok malah upile tambah menjero iku. Iku juga yang tidak boleh, nggih. Ora apa-apa ngupil lah sak cukupe iki lho sinang kene sing kira-kira niki disawang nang panjenengan upile iki katon ngono lho. Nggih. Itu baru boleh. Terus kayak kanu telinga itu juga boleh selama ge orang ngasih dikrok-krok kayak ngasih. Kan kadang wonten nggih sing jenengan anu kupingnya ngasih kan aduh jan nikmate saking nikmate iki kopok entong bersih ngasih jogrok-jogrok itu sing mboten purun nggih ya sak cukupe iki lho sinang kene iki sing kira-kirane sinang daun-daun telinga ora apa nek sing kopoken banget maksudnya kan bukan sing kopoken banget. Nah itu al-istisaku qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil laqiti baina sabratu asbi'il wudu'a nyampurnane sira. Oh ya. Illa kejaba antakuna shaimun. Nah, padahal
kan istinsyak, berkumur, terus telinga itu kan salah satunya itu yang asbih nggih, yang menyempurnakan wudune jenengan nggih. Kumur mencuci tangan, kumur istinsyak, kuping nggih. Niku yang menyempurnakan wudu. Maksudnya ini nek perkara-perkara iki ora dilakoni ya wudune tetap sah selama semua sudah di urutannya wis pas, kabeh ya wis dibasuh iku ya sah walaupun yang menyempurnakan itu adalah tadi nyala wa qalili bainal asobi nyela-nyelani jeriji wa bali fil istisnaki terus istisna kecuali takunu shaimun kecuali ketika puasa. Kecuali ketika shaimun iku wong kang puasa. Fanaha mongko nyegah sapa rasul anil mubalaghati saking banget take istinsyak. Nah, niku sing rauli lima fidzalika minal mukhattarati fil ibadati, ditakutkan nanti bisa merusak amalan atau bahkan pahalanya ibadah, bahkan sampai membatalkan suatu ibadah, merusak ibadah tersebut. Wallahu a'lam bishawab. Nah, itu tadi ada 5 ya. Berarti yang masih menjadi PR nanti ini mengenai kuhel ya, celak. Karena tapi di sini sih kenapa tidak boleh pakai celak itu karena hadil ladzi yanfudu. Celak sing ditakutkan itu sampean boleh ngasat celak kan landep iki lho. Nggih, boleh ngasat celak landep bukan ngasihkan melukai. Iki biasanya kan santri-santri iki jarang duwe kaca nggo ngaca. Kok ngertos kan lho ya iku spione mobile Abi dados niku terus nggih. Dados korban nggo ngaca mobil-mobil dalam saru sajane. Nggih. Nah, iku ditakutkan bukan celake sampean sampai melukai bagian mata, nggih. Lah emang membatalkan wudu kan nek semisal celake nyolok mata? Ya agak juga, cuma nanti bisa menyakiti tubuhnya sampean kan tadi ada kenapa tidak boleh puasa besok kan ditakutkan bisa merusak tubuh. Nah, wis pokoke hal-hal sing rusak awake yo dimilih kesit sing hal-hal makruh ya di pinggirna dhisik. Golek sing sunah yo pirang-pirang sing penak kok malah nguber-nguber sing makruh. Kepen keton sangar puasane dilanjut rong dina ora buka, ora mukel, ora sahur. Wala yo. Akhirnya jawab 6 saminggu lah yo. Nah, itu tadi ada 5 yang dijelaskan di dalam kitab Maqasidus Shaum. Ada yang ditanyakan? Oh ya, silakan Mbaknya. Ya, terus. Apa? Kalau puasa nangis batal enggak? Batal enggak? Batal enggak? Hah? Oh, ya. Nah, nih. Sama kayak nelen ludah, ya. Nelen ludah ki batal ra? Makruh, nggih. Nelen ludah mati ya. Nah, nelen ludah batal enggak? Enggak toh? Enggak toh? Batal ketika ludah sampean ke sudah keluar dari mulut kok diserot mani. Nah, iku yang batal iku. Pada baik kaya umbel. Umbel kene wis meler nglewati cungur kok diserot. Nah, iku sing batal. Paham nggih? Sesuatu yang udah keluar mbuke umbel, mbuke ludah kok wis metu kok ditarik menit. Nah, itu sing yang batal itu, Mbak. Nggih. Nangis yo batal nek sampai nangis ke saking buantere terus ngasihkan melebet teng fam iki ring mulut ngapunten iku yo batal. Kok mlebu kok asin selalu iso ngrasakna ilate kok asin-asin ra diseger ngono yo. Ya iya mergane puasa. Yo batal ya. Oke, tapi ketika yo nangis wajare mergane ora dikintuk-kintuk terus ndekem nang pojokan dilapi ngene ora ngasihkan metu ulir apa jenenge umbele disedoti bae ora apa-apa nggih. Nggih, yang itu kan ketika umbelen iki wis metu meler-meler wis netes iki dawane 10 cm sedot mani mlebu. Nah, iku sing Mbak batal. Kados niku nggih, Mbak. Wonten malih mboten? Puasa boleh kumur-kumur mboten? Boleh. Boleh. Tapi makruh nih, Mbak.
Nggih. Sikat gigi boleh, tapi dianjurkan ini. Tadi istinsyak, kumur-kumur, mengusap telinga, mengusap telinga, terus sikat gigi itu boleh. Kalau bisa itu malah dianjurkan ketika pagi. Bisa lagi malah setelah makan sahur untuk sikat gigi, nggih. Gigi. Kalau sahur kok ya wis males banget, pokoknya wis ngantuk, terus bar salat bubu malih, sakwise tangi bubu. Ya tangine nek isi jam 6 jam 7 ya waktu tangine iki jam 2, jam tanggal 2 ya iku sing ngebak bangetan. Boleh enggak apa-apa, sikat gigi enggak apa-apa. Cuma itu makruh mungkin. Nek lewat dulu wis makruh, ya. Tidak sampai membatalkan. Tapi nek sikat gigi kok dirasai iki rasane kodomo, stroberi, anggur, ceri, jeruk, salak. Oh, enggak ada ya? Kodomo sikat gigi ono rasane, enak ya. Nah, itu yang enggak boleh. Sampai merasakan dan sampai bisa merasakan, apalagi sampai rasanya gitu terus bercampur dengan ludah terus ditelan. Nah, itu yang membatalkan. Oke. Makanya onon anak kehati-hatian ketika bisa didahulukan untuk kayak sikat gigi di waktu pagi apa di waktu subuh apa setelah makan sahur, yuk lakonono sing ditentukan. Tapi nek ra iso yo nglakonine hati, tapi yo makro, nggih. Boleh berkumur-kumur oleh, tapi nek dhuwur yo nek iso wis ra usah berkumur-kumur. Itu kan hanya perkara sunah, nggih. Kumur-kumur imtisam niki menghirup air sama telinga, iki kan namung sunah. Ora dilakoni ora apa, nggih. Engko lah nek wis ramunge Ramadan apa wis mokel lah, wis sudah berbuka, wis ngono arep golek kumur-kumur ping 17 ya terserah. Nggih. Pun wonten malih? Mana salsa mana? Ya, Mbak Salsa gimana apa lagi? Ntar kalau yang nggak bisa tak jawab ketampung. Gimana? Ya, silakan Mbak Salsa. Keramas. Wah, keramas waktu sore biar apa? Iya, nggak apa-apa. Yo, ini laki-laki semua keramas kalau mandi. Enggak apa-apa. Loh, yang membatalkan puasa itu kan yang masuk ke dalam mulut, telinga, hidung. Terus iki lho sing nggon jalur loro ke sampean kowe ya engko ya kan ana obat-obatan kan sing kok nek kebebelan terus men iku terus dilumasi karo oli men drol kan ana. Nah, wong lagi suntik ngerti nggih? Suntik mawon iku mboten napa no? Suntik itu karena ini kalau ntar bisa dikrocek lagi. Suntik itu enggak membatalkan puasa. Mergane itu kan iki udah jalur apa namanya nggih. Tapi kulit iya maksudnya itulah. Nggih enggak apa-apa. Maksudnya tidak sampai membatalkan puasa. Tapi kayak tadi contoh kayak halnya kumur-kumur yang lain nek bisa yo engko ngapa kramase, sesuk bar subuh ngapa kramase, gitu loh. Paham enggak, Mbak? Enggak membatalkan puasa. Kramas kok mandi dibasahi semua. Lho yo enggak, sore-sore yo kramas. Enggak apa-apa siang-siang enggak apa-apa, lah sore melebihi siang malahan. Ya kan sore mandi lagi. Kramas toh Kang. Kramas boten. Nek papung kramas. Yo kramas. Enggak apa-apa. Boleh. Tapi kan nek wedon wegah keramasan ya. Kalau perempuan itu keramas wegah toh. Kramas mbok nek sasampune suci tok kene perempuan. Loh. Yang mau survei tunggal ya. Lah nek kakang ki nek papung kramas mesti setiap papung mesti kramas. Yang dia mboten Kang. Nek cawe wedone bisa 3 dina tembe kramas. Mboten, berarti niki mboten nggih? Dikonfirmasi mboten berarti. Nah, niku kan kabar sing beredar di Santri Putra kan kadung niku. Biasanya kan cawe wedone membuat banget kan. Biasanya wonten sing kados niku. Niku. Berarti kramas nggih? Nggih, mboten napa-napa, Mbak. Nggih. Kramas ra apa-apa Mbak Salsa. Kramas wae sak dina ping 17 ya ora apa-apa terserah. Entar napa-napa. Wonten malih?
Boleh. Boleh, Mbak. Kalau yang lagi berhalangan, boleh. Ya. Bagi yang tidak puasa, boleh. Orang non muslim, boleh. Ya. Pun nggih mboten nonton? Sampun? Yen mboten, yen pun mboten wonten pripun? Nggih, pundi tunggal malih? Siwakan. Boleh, hukumnya boleh tak kiaskan ke gosok gigi enggak? Boleh enggak? Jawabannya udah ya, Mbak? Nggih, kados niku. Mboten kok tak jelasna maning dawa meneh. Nggih. Kan siwak itu cuma pengganti gosok gigi, nggih. Boleh, tapi yo nek iso yo engko meneh beli siwakan ngono lho, nggih. Nek iso engko meneh. Bukan ya siwake walaupun siwak itu kan enggak terlalu berbau nggih. Bukan dilala karena keseringan dinggo terus mambune werni-werni, mambu ayam, mambu jagung, mambu jangan kacang, mambu apa sayur lodeh kan mungkin malahan ditakutkan merusak amalan puasa. Nggih, pun kasih kemauan? Al-faslul khamisu fit timasi Lailatul Qadri wallahu a'lam bishawab. Nggih, kula cekepaken untuk pengawasan kita maqasidus siam pada pertemuan malam hari ini semoga bisa diambil bisa manfaat kali panjenengan. Semisal wonten kesalahan berarti niku mungkin saged dados revisi saking kula. Kalaupun ada kebenaran monggo nggih dipendhen nggih. Kula cekepaken kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.